Padang, makan. Hei, kemana? Aja sampai ke Solo ko. Alah, salah ke. Lah ikut tu ke dah. Anak lain terminalnya ke. Ya. Oh, alah. Diam, adik diam, usah mai ruak juo. Kalau indak diam, waden panjang kapalo. Marilah kamari, adoci eden katokan. Mulai besok pagi, waden Allah bakarajo. Karajo mai sioto, agen PC namonyo. Walau indak maelo, pokoknya layla peh balanjo. Basorak kian kamari, hujan paneh lah dan tahan. Mencari sesuap nasi untuk bisa kita makan. Diam, adik diam, usah bayi ruak juo. Kalau indak diam, waden panjang kapalo. Marilah kamari, adoci eden katokan. Mulai besok pagi, waden Allah bakarajo. Sudah bawa ya? Banyak pak. Ang jakun, jangan ambil kumpang kedai boleh jakun. Ya kok komisi bala wan. Dia gua. Tak bisa, ikut dan pagi. 3.000 lawan dia. Dua auto den gua. Aku cari wabang kira. Karajo mai sioto, agen PC namonyo. Walau indak maelo, pokok layla peh balanjo. Basorak kian kamari, hujan paneh lah dan tahan. Mencari sesuap nasi untuk bisa kita makan. Diam, adik diam, usah mai ruak juo. Kalau indak diam, waden panjang kapalo. Marilah kamari, adoci eden katokan. Mulai besok pagi, waden Allah bakarajo.